Саханарудун капсага эгер таздойдулар интерестер олатыр. Сигили Жулу Захаров белемнебит сюжетигер көрүн. Мусуста сүбө 930 күннөрүгөр Монголия кинигер Улан Батыр Коркка оголорго уна эрдөнөргө капсайга Монголия хас кратита болун аста. Сагастырдын уопсая оголун уна эрдөндүн сүбө бескитачы тиен монголлар катары көн көрүштүлөр. 337 участник онтон хетте унага улахан ки монголлар сагаһеригер үстөгүл келе хелди уттар каңалас капсайгер. Манна күрөктө хийтер бүтүн сөбүлөһөннөр бу күрөктө хийнитерин үчөй байтык баратын белемнәннәр тохойдулар. Тыңаханна хатбах барсылла кешеле кенлеректен оголорго 6 яхынтай 5 кыл күмүш медаль сага серигер келле. Эрдженорго 6-таттан үхүн алдыбыт. Ол курдук 5 килага үйөһө бүлө капсажыта Олег Федотов жинна капсага албастарын көтөрөн жалхайдык бастаата. Онтон сеттон келле эрдженорго егызгага үйрөк кыхатын ыла сылжар Евгений Габышев ырыхын кыйылары аахан кыйыга жолорун көтөрөн чемпиондук атын сүктө. Агохон келле капсажыттарга Монголия баатырдарын тохто мөккөрү соок октортон өмүкөн жохун уола Александр Семенчиков кыл күмүш медалы төгөр кетти. Күрәтеги үрдүк тәрәхнәхтек бар бутын бары белет әтләр. Икедегінде шүббә сылға бары белерге күрдүк Азия оларын ұлған күрәтеги дегар Монголия хамандата қапсайғы көзге білімне сылжаларын көрдөділер. Онна қасылайы маны күрәтегіне оңырылары бар кепсетейлер бардылар. Оны таңа сылын ақсын ұтылар күңіл тұстығы нұрыттар екке арларынағы Монголия Опен турнира ұтылында. 6-11 келі ақ тұстықтарға үйіс мәстейін Петер Павлов бұд сақа ертен кәлін кесеға. Онына бастығы мәстейін Нүргүн Александров. Нүргүн Александров кәлін манна мәе бұл құрақты бір күшті тұстығын күтірі кесеға. Оны тағынан манна сәтті оң келіға үйіс мәстейін қапсығыға бігі сақа түтіреттен Алексей Иванов онына кенеу тұры Монголия тұрында әлінген ұта Олимпиада бәйіс мәстейіға аңды өді қасады құлақ призера мандақнаран Ганзарик. Үйіс мәстейін қапсығыға олығар аң манна кетін манны ұлыған күрәттегі күттің ұлбыт Петр Павлов олықтақ ұлы тәң ұғыла қығыла қапсығыға 9-10 ақсанынан бағая тұтан үйіс мәстейі атағыста. Мені шанс, тренді шанс берін ұпыттыры ғайын атының ұлттыры та кесе атақ мен әсі өскен сұрған келді. Тұн үс монголы тегерістін. Үс монголлар барлан қайтладым. Онтан бастығы местеген кетсеге Нүгін Александров бұй яғыңы Монголия бастығын номерін тұқшын тұлдаға тән кетсеге сабырыттарда. Мұнда дағатын әттіққа Нүгін 6-12 келіға саңа тақсы бұд кейеға үшігай қапсығылары көрдірді. Әхетті 10 келіға саға сәреттен соғыда күттін ұлпыт Алексей Иванов тақылатық тұстан олығар мұнда ғытын нұрыттыр үкке арланағы көрәттегеге үш месте атағызда. Енді ғынан бұйыл Монголия опен көрәттегеттен үш медаль саға сәрегер кәлі. Жұл Захаров, Антон Никифоров, Улан Батыр, Монголия.